Helo na bawb! Chi'n gadw'n iawn? O, da iawn i glywed. Wir fi. Osian sydd yma eto hefo stori sydd wedi dod yr holl ffordd draw i'n nghornel stori i yn fan hyn. A o'n i'n meddwl ar gyfer ein stori ni heddiw bod hi'n bwysig iawn i gofio pryd da chi'n hapus. Da chi'n hoffi bod yn hapus? Ydych? Wel, dwi'n hapus iawn pan dwi'n hapus hefyd. Dwi'n hoff iawn o fod yn hapus. A dwi'n meddwl bod hi'n gyfle heddiw i ni rannu stori am hapusrwydd. Achos dyna di enw i'n stori ni heddiw. Ie wir, hapus. Gan Dodd. Ond mae hon wedi cael ei addasu i'r Gymraeg gan Ceri Jones. A mae o'n stori am dylluan a'i lliw bach fan hyn. Chi'n gwybod beth ydy tylluan? Ydych? O, mae hynna'n beth handi ar y naw, yn dydi o? Pa sŵn mae gyda'ch neu tylluan yn gwneud? Ie, dyna chi, ydych chi'n iawn. Sŵn. Twyd, twyd. Chi nath y sŵn yna? Dydych be am ni drio efo'n gilydd rwan, ie? Be am ni drio efo'i gyd efo'n gilydd? Ie, na chi. Oce, barod sŵn gyda'ch sŵn tylluan mewn 1, 2, 3. Twyd, twyd. Twyd, twyd. Twyd, twyd. O, da chi yn dda. Da chi rhaid wedi gweld tylluan? Wel, sy'n ni'n gobeithio bod chi ddim, oherwydd mae tylluanod yn arbennig iawn. Maen nhw'n anifeiliaid yn adar sydd yn effro yn ystod y nos. Ac, os da chi'n cofio'n iawn, da chi fod yn cysgu yn ystod y nos, yn dydech chi? Mae'n siŵr bod chi'n cysgu'n glyd, yn dydech chi? O'n i'n ame. Wel, dwi wedi sôn hen ddigon am y gyda'ch am y dylluan yma'n do. Felly dwi'n meddwl, felly ni ddechrau ar y stori yn de. Felly dyma ni, Hapus, gan Dodd a Ceri Jones. Mae'n siŵr mod i ar y dyralen iawn. O! Ac i ni mi anghofio, mae'n gwneud siŵr fod pawb adre'n gwrando fyd, yn does? Felly, gan i weld eich clustiau gwrando chi. Gwrando'n astyd. A rai mi ofyn i chi'n does. Ydych chi'n barod am stori? Ydych chi? Ydych chi'n barod am stori? O'n i'n meddwl eich bod chi. Felly, hen bryd i mi gychwyn arnyn, dydy? Ein byddwn ni yma drwy'r nos. Felly, chi'n gweld pa mor sgleiniog di blaen y llyfr yma. Dwi bach yn impressed. Dwi'n gwybod dy fod di'n hapus pan wyt ti'n fy neffro a chan. Chi'n gweld y ciw bach fan hyn? Yn amlwg yn canu can i'w fam fanna. Wyth fel. Siŵr bod chi wedi bod yn clywed lot o adar yn canu peth cynta'n bore, yn does? Dwi'n gwybod maen nhw'n deffro fi bob bore wir. Chi'n gallu chwibanu fel aderyn? Dwi'n siŵr os dwi'n gallu. Chi yw beth i chi drio adre, de, chwibanu fan'na. Dyna fod i deffro'n barod am y dydd. Dwi'n gwybod dy fod di'n hapus pan wyt ti am sboncio mor lan. Wel, dwi wastad yn sboncio pan dwi'n hapus. Be amdana chi? Chi'n sponcian dros y lle? Yndych? Chi'n gwybod sut mae sponcian? Ie, boing. Sponc. Sponc. Sorry, sponcio. Bach yn bell draw fan'na. Dyna fo. Dwi'n siŵr bod chi'n gallu sponcio fyd, yn dydych chi?
Chi'n gweld y ciw bach yn sboncio? Sbonc, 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 sbonc. Esgusodwch fi. Bach gormod o sboncio, unwaith eto. A mae'n edrych fel bod mami dy Llyan yn hapus iawn. Bod y ciw bach yn sboncio mor lan fyd, yn dydi? Be arall sy'n neud i'n hapus, tybed? Dwi'n gwybod dy fod ti'n hapus pan fo'r chwarae'n chwerthin i gyd. Ie, wir. Na chi un ffordd sicr o bod os di bobl yn hapus os maen nhw'n chwerthin dros y lle. Fel ein ffrind bach ni fan hyn yn sboncian yn y pwll bach na'n chwerthin nerth ei ben. Hei, chi'n bod beth sy'n neud i fi chwerthin? Jokes. Fel, dyma un o'n hoff jokes i yn y Gymraeg. Pam bod y sausage a'r wy ddim yn siarad? Am eu bod nhw wedi ffrio. Mae'n iawn, dwi ddim yn deall di chwaith, so peidiwch â poeni os da chi ddim. Ond falle bod chi'n gallu meddwl am jokes bach eich hunan. Rhywbeth i diddanu mam a dad efo fo, pan gewch chi gyfle, e? Dyna fo, y ciw bach yn chwerthin a chwarae i gyd. Dwi'n gwybod dy fod ti'n hapus pan wyt ti'n siaradus o hyd. Wel, da chi'n hoffi siarad? Achos dwi'n gwybod mod i. Siarad. Drwy'r dydd. Bron ydy dwi'n gyrru mam fy hun i gysgu weithiau hefo faint dwi'n siarad. Just fel y ciw bach man fan hyn. Siarad. Sgwrs. Conc. Drwy'r dydd. Ond, dwi'n meddwl bod mami dy Llyan, mami gwydi hw, yn hoff iawn o hynny. So mae hi'n gwybod bod y ciw bach yn hapus hefyd. Ydych chi'n dda ar siarad? Dwi'n meddwl eich bod chi. Dwi'n gwybod beth nai. Na i roi 5 eiliad i ni ar gyfri 3, a wedyn fe rai chi siarad gymaint a fedrwch chi yn y 5 eiliad yna. Iawn, ydych chi'n barod? A ni'n meddwl fysa chi. Oce, barod, mewn. 1, 2, 3. Siaradwch am be bynnag da chi licio gwneud, be bynnag da chi eisiau gwneud, falle beth da chi eisiau gwneud fory. A stop! Dyna ni, 5 eiliad. Waw! Sy'n ni mod i'n gallu clywed dim byd, gymaint o sŵn oedd yn fanna, gymaint o glochda'r wir. Ond da iawn chi. Dwi'n gwybod dy fod ti'n hapus pan fo'r gemau'n swnllyd yn awr. Gemau swnllyd? Yn union fel mae'r ciw bach yma, dwi'n am e. Pa gem na chi'n meddwl maen nhw'n chwarae? Cuddio dych chi'n meddwl, ie? Chi'n meddwl maen nhw'n chwarae cuddio? Dwi'n meddwl bod nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod chi'n hollol iawn. Hei, be am ni chwarae gem o guddio wan? Ie? Oce, guddio i, a wna chi drio ffindio fi, iawn? Oce. Go! Na, dwi ddim yn fanna. Dwi ddim tu ôl y llyfr o... Oce, iawn. Dwi tu ôl y llyfr. Ydych chi'n dda iawn ar hwn. Betiau di bod chi gymaint o hynny well ar guddio. Felly'n beidio chwarae cuddio wan, achos mae'n amser gwely, neu byddwn byth yn gallu ffindio chi. A wedyn be fyddwch chi? Fyddwch chi fyna wedyn, bore wedyn, yn mynd... Ac yn cysgu ar y soffa. A ni'n eisiau hynna, da ni. Falle bod chi, mam a dad. Dwi'n gwybod dy fod ti'n hapus pan deimlu di'n falch ac yn fawr. Fel y ciw bach yn fan hyn, yn gymryd ei camau cynta, yn gymryd ei gamau cynta, ynddi? A sbiwch y dy Llyan yn neud fyd. Dwi'n ame bod y dy Llyan, dwi'n ame bod y gwdi hw yn well ar hedfan nag ydy hi am gerdded. Be da chi'n meddwl? Dwi'n siŵr bod chi'n gallu cerdded yn reit dad, ydych chi? Be am ni drio cerdded ar ôl 3? Barod? 1, 2, 3. A cerdded, a o sbiwch osian, dys gen o fo ddim sanau.
Whoops. Na fo, beth nes i anghofio wneud cyn ffilmio, cofiwch. Mae'n rhaid i yn anhygoel o oer. Whoops. Dwi'n gwybod dy fod ti'n hapus. Pan wyt ti'n gwneud tasg newydd sbon. Tybed be mae'r ciw bach yma'n neud? Falle. Ydych chi'n meddwl bod y ciw yma yn ymarfer ei ganu? Neu ymarfer ei lefaru? Dwi'n siŵr yna lot ohonych chi wedi bod yn paratoi at yr eisteddfod yn dod, rhai ohonych chi, am y tro cyntaf erioed. Wel, dwi'n siŵr y lot ohonych chi'n hapus efo hynna, a fyswn ni yn meddwl bod chi yn lefarwyr ac yn ganwyr ac yn ddanswyr anhygoel. Anhygoel. Dwi'n meddwl fys yna unrhyw un wedi gweld eich math yn y byd erioed. A rhyw ddydd, fyswn ni'n licio'n fawr i allu gweld hynna. Felly daliwch ati. Busnes. Ac os na ddaw llwyddiant ar unwaith, fe gael di help llaw gen i'n llon. Felly, falle doedd y ciw ddim wastad y gorau cychwyn ar y cychwyn cyntaf, ond mae mam wastad yna i helpu. A dwi'n siŵr ydw'r un peth i chi hefo'ch canu, a'ch llefaru, a'ch dawnsio, a'ch actio, a'ch symud o gwmpas, a chwarae, a chwerthin, a bob dim. Dwi'n gwybod, mae wedi cymryd sawl blwyddyn i fi allu darllen storis, a mae gen i lot fawr o le i wella hefyd. Ond dyna ni de. Arfer yw mam pob meistriolaeth, medden nhw. Ond eto maen nhw'n siarad yn very fancy hefyd, felly bwy awyr fe. A phan na fyddi di'n hapus ar awyr mor llwyd a glaw, fe na fy ngorau glas wedyn i gadw'r cymylau draw. Achos mae'n bwysig i gofio, dydy. Da ni'n yn hapus o hyd. Wel, dydy pawb ddim yn 100% hapus, 100% yr amser. Ond, chi'n gweld fan'na? Mae'r mami tylluan, mae mami Goody Who dal i edrych ar ôl i chiw tan bod o, neu hi, yn hapus eto. Chwarae teg iddi'n de. Di mam a dad chi wneud hynna i chi? Os da chi ddim yn teimlo'n hapus? Yden? Wel chwarae teg. Chwarae teg iddyn nhw'n de. Falle bod hwn yn adeg gwych i roi cwtch i mam a dad. Pediwch a deud nhw. Oce, gwnewch ar ôl 3. Oce, barod. 1, 2, 3. Cwtch! Cwtch! Dwi'n mynd i cwtch Peregrine. Cwtch Peregrine. Dyna ni. A sy'n nhw byth yn gwybod dim byd. Oce, cyfrinach bach ni, iawn? A digwydd a bod, mor braf yw cwtio ath glywed yn dweud rwy'n dy garu o hyd. O, mae yn braf i ddweud bod chi'n caru rhywun yn dydy. Pryd oedd y tro diwetha i chi ddweud bod chi'n caru mam a dad? Dwi'n gweld. Ydych chi eisiau gwneud un cyfrinach bach arall? Be os, ar ôl 3, da ni'n dweud caru ti mam, neu caru ti dad, neu caru ti mam a dad. Okay, barod, ar ôl 3. 1, 2, 3. Caru ti mam a dad! Mwah! O, chwarae ti. Sbiwch ar pa mor hapus den nhw rwan. Felly mor braf yw cwtio ath glywed yn dweud rwy'n dy garu o hyd, a dwi'n hapusach na hapus pan wyt ti yn hapus dy fyd. O, ydy hynna'n hyfryd. A dwi'n meddwl bod yna rhywbeth bach am hapusrwydd a chariad yn fan hyn hefyd. Chi'n gweld y siap yng ngwyneb mami Goody Who? Pa siap mae hwnna'n edrych yn debyg i chi? Glywys i rwy'n yn dweud calon? Do, ti nath? Wel ie,
maen nhw'n edrych fel calon yn dydio. A dwi'n meddwl bod y ddau yna yn hollol hapus eu byd. A dyna ni ddiwedd ein stori ni am heddiw. Nathoch chi fwynhau? Do! Wel, nes i fwynhau allu rhannu fo hefo chi yma yn y gornel stori unwaith eto. A dwi'n gobeithio chi'n gallu dod nôl rhywbryd i gael stori arall. Fod os oes yna un di crwydro yma rhywle o bedwar ban byd i'n nghornel stori fach fan hyn. Ond, mae'n dechrau mynd yn... Esgusodwch fi, mae'n edrych fel fod pethau wedi dianc o'i lle. Ond, dwi dal i feddwl, mae'n amser cysgu rhyw chydig yn dydi. Felly, dwi'n mynd i ddod â chi lawr i fan hyn am chydig. I gysgu fo fi. O, os biwch. Mae Mr Urdd yn gysgu'n barod. Diog di Mr Urdd weithiau, ynddi. Wel, os felly, dwi'n mynd i sortio blanced i. A dweud, os da i chi gyd, mwynhewch. Aza.